Nyob zoo, ntawm no kuv yog Maiv Kawm Vaj. Peb yuav los kawm ntawv Hmoob daim number 4. Hnub no peb yuav kawm txog cov kob. Lus Hmoob hais tias kob, lus Askiv nws hais tias colors. Ntawm no peb yuav kawm xyaum hais lus Hmoob nrog lus Askiv. Saum toj no cov kob yog kob liab, liab, liab yog red, liab yog red. Ntsuab yog qhov thib ob, ntsuab, ntsuab yog green, green, ntsuab yog green. Qhov thib peb, tshauv, tshauv, tshauv yog grey, grey, tshauv yog grey. Xiav, qhov thib plaub, xiav, xiav yog blue, xiav yog blue, xiav is blue. Qhov thib tsib, daj, daj, daj is yellow, daj is yellow. Qhov thib rau, dub, dub, dub is black, dub is black, dub is black. Dawb yog qhov thib xya, dawb, dawb is white, dawb is white, dawb is white. Qhov thib yim, moj kiab, moj kiab yog orange, moj kiab is orange, moj kiab is orange. Tiam sis muaj ib lo lus Hmoob lawv hais tias cov kob kab ntxwv, kab ntxwv is orange, kab ntxwv is orange. Or you can say moj kiab is orange, moj kiab is orange. Tiam sis moj kiab yog lus Nplog na, tiam sis peb Hmoob yeej siv los lawm ntev tau li tiam 20 no na yom. So moj kiab is orange, txiv kab ntxwv is orange. Paj ntsha, paj ntsha, paj ntsha is purple, paj ntsha is purple. I'm going to read one more time again. Liab is red. Ntsuab is green. Tshauv is gray. Xiav is blue. Daj is yellow. Dub is black. Dawb is white. Moj kiab is orange. Paj ntsha is purple. I hope you learn your colors today. Kuv vam tias koj yuav kawm tau koj cov kob ntawm lus Hmoob no ntxiv mus. Yog kawm tsis tau yeej meem nias ntxiv. Please read more and more so you can understand Hmong language and Hmong colors. If you don't understand, read more and listen more again. Rov qab nyeem ntxiv, hais ntxiv, kawm ntxiv, koj thiaj li tau koj cov lus es cov kob hauv Hmoob cov lus na. Thiab cov kob peb twb muab pe ua lus Askiv hauv no thiab. Happy spring! Have a nice day. I hope you have a lot of things to learn in this lesson. Zoo siab hais tias koj yuav kawm ntxiv thiab vam tias koj yuav kawm tau ntau ntxiv nyob rau ntawm peb qhov kev kawm no. Ua tsaug, yog nej xav kawm ntxiv sau ntawv tuaj rau kuv lub Facebook MBUS Hais Lus DEE. Yog hais tias Facebook yog MBUS Hais Lus DEE. Peb mam sib ntsib dua, sawv daws noj qab nyob zoo. See you later. Thank you. Bye.